tidak ada seorang pun melainkan akan dipersoal terhadap rakyatnya, sesiapapun juga. Kalau tak punya rakyat yang dipimpin dalam bentuk manusia, ini anggota badan pun sudah menjadi rakyat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hada berkenaan dengan rakyat yang khas. Walihada Imam Al-Ghazali mengatakan, memberikan gambaran manusia ini umpama negara. Manusia umpama negara. Negara ini mesti ada pemimpin, mesti ada penasehat, mesti ada rakyat. Manusia mempunyai pemimpin. Pemimpinnya adalah daripada hatinya sendiri. Mempunyai penasehat. Satu penasehat yang baik, satu penasehat yang tak baik. Penasehat yang baik daripada ilham dari Allah, syarak, agama. Penasehat yang tak baik, syaitan. Memberikan instruksi melalui otak untuk berfikir dan menyampaikan kepada hati yang mempunyai hubungan dengan otak untuk membezakan yang hak dan yang batil. Dengan demikian manusia mempunyai dua penasehat. Pemimpinnya hati yang terkait dengan otak, penasehatnya adalah syarak dan juga syaitan. Rakyatnya mata, telinga, hidung, mulut, perut, kemaluan, kaki. Ini rakyat kan dah lengkap. Negaranya ya body semua ini. Jadi manusia ini daulatun kamilah, negara. Setiap individu daripada kita negara yang terbentuk. Pemimpinnya ada, penasehatnya ada, rakyatnya ada, negaranya pun ada. Negaranya badan semua, rakyatnya anggota, pemimpinnya hati yang terkait dengan otak, penasehatnya wahyu dan juga syaitan. Yang dengar ikut syaitan, ya ikut. Dia rosakkan matanya, tengok hal yang haram. Dia bagi nasihat kepada mulutnya, cakap yang tak betul. Dia bagi nasihat kepada perutnya, makan yang haram. Dia bagi nasihat kepada kemaluannya pun guna yang haram, dan seterusnya. Bila mana menerima nasihat daripada wahyu, dia akan pergi hal tempat-tempat yang baik. Gunakan matanya untuk baca Quran, gunakan tenaganya untuk beribadah kepada Allah. Dengan demikian Allah menyediakan untuk manusia ini negara pada dirinya sendiri. Faham tak? Al-insanu daulatun kamilah. Manusia ini negara yang lengkap. Saya maksudkan dengan rakyat umum, kata beliau Imam Al-Haddad, ialah sesiapa yang dijadikan Allah berkuasa buatmu dan atasmu, seperti anak-anak, istri, hamba sahaya. Maka semua mereka ini adalah rakyatmu yang umum. Adalah wajib atasmu membimbing mereka untuk menunaikan apa yang difardukan Allah ke atas diri mereka, berupa bermacam-macam ketaatan, dan apa yang diharamkan ke atas mereka berupa berbagai-bagai kemaksiatan. Awas, jika anda bertolak ansur dengan mereka dalam meninggalkan yang wajib atau membuat yang haram, serulah mereka kepada apa yang bakal menyelamatkan mereka dan menyampaikan mereka kepada kebahagiaan di kampung akhirat. Jaga adab susila mereka biar yang baik, dan jangan tanamkan dalam hati mereka semangat mencintai dunia dan mengutamakan syahwatnya. Kalau anda biarkan mereka sedemikian, berarti anda telah memburukkan jiwa mereka. Ada berita yang warid bahwa nanti di hari kiamat istri dan anak-anak akan bergantung ke tengkuk kita, yakni suami atau ayah. Kalau anak kepada ayahnya, kalau istri kepada suaminya, walhasil laki-laki. Di hadapan Allah seraya berkata, ya Tuhan kami, ayah kami atau suami kami tidak mengingatkan kami apa yang wajib dari hak-hakmu atas kami, maka tuntutlah buat kami
daripadanya. Yang komplain tuh nanti daripada orang yang paling dekat dengan kita, kalau tidak ditunaikan hak mereka yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim menceritakan tentang nikmat kerajaan yang diberikan oleh Allah kepada Bani Israel. Apa dalam ayat itu? Wa idh qala Musa liqaumihi, ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya, uzkuru ni'matallahi, hai kaumku, hai Bani Israel, ingatilah nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah beri kepada kamu. Apa nikmat Allah? Idh ja'ala fikum anbiya, Allah menjadikan untuk kamu para nabi, yakni ramai daripada para nabi daripada kalangan Bani Israel. Wa ja'alakum muluka, dan Allah menjadikan untuk kamu wahai Bani Israel muluka, raja-raja. Menjadikan kamu wahai Bani Israel raja-raja. Apa maksudnya raja di sini? Adakah dimaksudkan kerajaan adalah bersifat negara? Kita kalau merujuk di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala memberikan ulasan tentang tugasan dan wilayah tugasan. Tugasan dan wilayah tugasan. Allah Subhanahu wa taala berfirman ketika menciptakan Nabi Adam dan menurunkan Nabi Adam di atas muka bumi ini, Allah berfirman, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah berfirman, sesungguhnya Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad menjadikan di atas muka bumi ini khalifah. Ini tugasan. Siapakah khalifah pertama yang menyandang, meraih, bertugas sebagai khalifah? Siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ketika menjadi khalifah, ketika itu rakyatnya siapa? Satu orang je, Siti Hawa. Sebelum ada Habil, sebelum ada Qabil, beliau sudah khalifah, walaupun yang ditadbir seorang sahaja, yaitu Siti Hawa. Adapun wilayahnya tanpa sempadan, tanpa visa, tanpa naik kapal terbang, nak pergi mana saja, fadhalu, silahkan, open, tak ada immigration pun masa itu. yakni bumi ini boleh masuk pada mana saja, semuanya dijadikan oleh Allah untuk Nabi Adam. Barulah setelah itu mula ramai apa semua, kena visa, kena bayar, kena ada immigration, macam-macam panjang. Tapi intinya di sini Allah ketika menciptakan di atas muka bumi ini area sebagai tempat ditadbir oleh khalifah, waktu itu pemimpinnya satu saja, yang dipimpin seorang saja, Siti Hawa, dan khalifahnya adalah Nabi Adam. Kawasannya bumi. Kepimpinan yang bersifat zahir bukanlah menjadi satu maksud utama daripada kepimpinan yang sebenar. Disebabkan oleh karena kepimpinan secara zahir di dalam Al-Quran juga diuraikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam bentuk yang berbagai. Pernah yang menjadi pemimpin orang seperti Namrud dan juga seperti Firaun yang melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Tapi adakah area yang dipimpin oleh Firaun dan juga oleh Namrud membawa kebaikan kepadanya? Tidak. Justru membawa kepada kejahatan, bahkan keburukan, bahkan kepada hukuman. Nabi Sulaiman juga memimpin. Yang dipimpin adalah negara. Akan tetapi pentadbiran Nabi Sulaiman membawa kebaikan kepada orang lain. Maka dengan demikian area kepimpinan itu bergantung kepada pelaksanaannya dalam tugasan sebagai seorang pemimpin. Seperti mana juga dalam area kepada badan kita,
adalah bergantung kepada pelaksanaannya, bagaimana kita memimpin.